Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Imam Hamza. Aijja 1 tarík Januari 2025, buidbaror hóbor, RC News. Hóboror surki, Mog bagir lói ARSAr mukabela. Musolmanor malot mazé Mog bagittú foijjé nozor. ARSAr mesej beggúnolla. Noiya bosórot noiya gíla ful fuçíbo né Rohingyar kualot? Hóboror tofsir. Mog bagiye bina kosúre musolman ókkolóre zulúm gorédde íinoré cóit nofarí ARSAr torfóttu giyé dé kessú thaimot mazé hámla ókkol goijjé dé endilla hóbor ókkol zana giyé. 30 tarík Disembor 2024 ratiya 1 bazé Mog bagir gáñthit mazé ARSAr torfóttu hámla ókkol goijjé. Hámla ókkol goijjé dé éçe 21 zon foijjonti Mog bagi moijjé hoiyé dé endilla hóbor faa giyé, ar 23 zon foijjonti Mog bagi gáil óiye dé endilla hóboró faa giyé. Feramfuru Rohingya dongot ekkán Mog bagir gáñthi asé. Gáñthi yíanot mazé musolman ókkolóre loizai loizai bicí zai zulúm ókkol gorédde ennin ARSAye hóbor faiyérer. ARSAr mujahed báin ókkol zaiyéne tarár lói musolman ókkolóre bina ducé zulúm gorédde íinor bodla loiyé bóli ARSAr torfóttu hotá hoiya zimmadar ekzone hoiyé dé zana giyé. Ehónor woktót mazé Mog bagiye zaga bozaga musolman ókkolóre zulúm gorédde íinor bodla loibolla, nizor decóre azad goríbolla ARSAr torfóttu mukabela gorí gorí zuabó diyat asé, sámneyó zuab dibó. Ar hár woktót mazé endilla honó zulúmoré boddac gorá nozaibó bóli ARSAr torfóttu hoiyé dé yían zana giyé. Zaga bozaga héndilla zodi zulúm ókkol gorédde óito gilé ARSAye hár woktót zuab dibó. Gelde 30 tarík Disembor 2024ot ratiya 1 bazettu lói 2:30 baze foijjonti hámla salaiyé, 1.5 gónta hámla salaiyéne Mog bagir bári nuksan óiye dé endilla hóbor zana giyé. Ehónor woktót mazé Mog bagi adda ARSAr loiyéne zaga bozaga mukabela ókkol ór, ar kafir ókkol jahannamot bicí bicí zadde yíanot mazé añárár manúic ókkolóttuyó kúci ón sa ar Allar hañsé mujahed báin ókkolólla dua gorón sa bóli ARSAr torfóttu hoiyé dé yían zana giyé. Yían óilde gorónor report. Mongdot mazé musolman ókkol asé dé híinor malor uore Mog bagir torfóttu nozor foijjé dé endilla hálot hodún daházar. Mog bagiye ehónor woktót mazé Arkanor kessú hissá ókkolóre kobza goríyene moncáyi kanun ókkol banadde endilla hóbor ókkol zana giyé. Musolmanor uore Mog bagiye ehónor woktót mazé kanun íinoré solaibolla sar. Musolmanor mal ókkolóre ziín niki militariye kobza goijjíl dé accíl, híin ehónor woktót Arkan Armir kobzat mazé asé. Ar Arkan Armiye kobza gorí rakí musolman ókkolóre dómki dedde ki, tuáñrár mal ókkol ziín militarir hátot mazé accíl, híin añára azad goijjírer, añárár hátot mazé asé. Tuáñráttu zodi híinoré các goittó mone hoódde óito gilé añáráre thiañ diyéne añáráttu lói tuáñra estemal gorí faribá dé. Permanently híin tuáñrálla noó, temporary tuáñra estemal goríyene añáráre thiañ ókkol diya foribó, ar tax ókkoló diya foribó bóli hoiyéne hoiyé dé yían zana giyé. Aró musolman ókkolóre ehónor woktót mazé goru, sool, kura, zaga, zobin ókkol besa foredde óito gilé musolmanottú tax ókkol diya foribó bóli hoiyéne Arkan Armir torfóttu hoiyé dé yían zana giyé. Goru, sool, kura ókkol besedde óito gilé tax bóra foribó, ar fúañti fúañti besoiyattú Mog bagir laisens táa foribó. Zodi laisens sára goijjé dé óito gilé kanunor hélaf goijjé dé óibo, kanune ze sáñza dé, hé sáñza yían tuáñráttu hái zaa foribó bóli hoiyéne Mog bagir torfóttu hoiyé dé yían zana giyé. Iín beggún musolmanor mal ókkolóre háibolla dhoóñr zora áfe cíyar dóijje fán gorí Mog bagiye cíyar gorí táikke bóli hoiyéne musolman ókkolé sinta zahir gorí hoiyé. Yían óilde nam zahir gorá nozar Mongdottú murubbi ekzonor report. Beggúnolla ARSAr torfóttu mesej, ARSA-ye ehónor woktót mazé gorónot zaga bazaga Mog bagillói mukabela gorí zadde, héndilla hálot ókkol dahá zar. Mog bagi baade yar agottú militerir kobzat accíl de, militerir uore yó ARSA-ye hámla ókkol goijjé. Ehónor woktót mazé ARSA-ye yián mesej fura duniyare dito saádde ki, ARSA-r hílaf honó uggúa tonzim ótoba honó ekzon manúic zodi ARSA-r hílaf honó ekkán mali modot ók ótoba honó ekkán sazic ók zodi goródde óito gile ARSA-r torfóttu ekcon luwa zaibou buli ARSA-r torfóttu agottú óite zanai diyé. ARSA-r báiyain ókkole hoiyé de ki, tuáñra honó woktót mazé tarálloi sáñt nodiyó, ar Mog bagir fúañti miliyéne añárálla buli honókkán sazic goródde óito gile añára zendilla Mog bagillói bodola loir, héndilla gorí tuáñrálloi yó bodola loi zaiyum. Hétolla agottú óite añára tuáñráre zanai dir, añárálloi honó ekkán zodi utal fatal goijjó de óito gile añára yíanor bodola loi zaiyum. Añárálloi ene honó ekkán sazic nogoijjó. Añárár hílaf ziín manúic ókkol asé, ítarar fúañti mili añáráre nuksan goríbar kucíc nogoijjó. Añárálloi háte hát milai beggún ekku fúañti óiyene deccán azad gorí decót mazé cánti kaim goríbolla buli kucíc goró. Zeddúrottu faró eddúr decólla buli ador muhábbot rakó. Añárar edda ar añárár koum ókkolóre nissó nabud goríbar kucíc goré de ítarar fúañti miliyéne añáráre fúraibar kucíc nogoijjó, ar añáráre honókkán nuksan goríbar kucíc nogoijjó buli hoi ARSA-r torfóttu beggúnoré zanai diyé. Agottú óite yián añára zanai didde ki, fore zai añárállai honókkán sazic gorédde endilla lok faile añára zodi ekcon loi añáráre honókkán dai di nofaríbou, én hoiyéne ARSA-r hotá hoiya zimmadar ekzone hoiyé de zana giyé. Yián óilde ARSA-r riport. 2025 góille aziya januarir 1 tarík, noiya bosóror 1 tarík aziya cúru óiye. Rifuzi kemsottú boóut manúic ókkolór dilot mazé acá asé de ki, noiya bosórot mazé noiya gíla ful fuçíbo né añárár kualot, añárár deccán añára faiyum né. Eto bosór añárár decót mazé, añárár zagat mazé añára zaigói faijjúm, wotónot mazé zaiyéne añára cánti gorí tái faijjúm buli hoi acá gorí gorí tákki, ze acá, e acá táigiyé goi, añárár honókkán acá aijjonti fura noó. E 2025 honó añárálla acá zendilla age giyógoi de bosór ókkolót accíl, héndilla honó acá tái zaibogói né buli hoi sinta zahir gorí hoiyé. Ar zedún niki añárálla buli ham goré de manúic ókkol asé ítara, ar zedún tonzim ókkol asé ítara, beggúne ek boiçókot boi ek hátot hát rakiyéne dec azad gorí 2025-ot mazé óileyó añárár kualot mazé gíla ful tuáñra fuçó na buli hoiyéne beggúnoré aros gorí hoiyé. Noiya bosórot noiya gíla ful fuçíbo buli hoiyéne acá rakí fura koumoré yó hoiyé. Ar ehónor woktót mazé beggúnor monot mazé acá de ki, ei bosórot óileyó hom az hom añára nizor wotónot fíri zaiyum, Allaye añárár duaré kobul goríbo, Allattú añára dua gorír buli hoi hámica rifuzi kemsottú sinta zahir gorí hoiyé. Yián óilde mastor Kobiror riport. Aijjar hóbor óilde eddúr, aijjar hóbororé onorá saiyó de yiánot mazé tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.